Ақтаулық оқушылар Зерде республикалық шығармашылық байқауынан жүлделі оралды. Балдырғандар физика-математика бағытында тереңдетілген білім беретін өмірі 11-ші мектепте білім алады. Олар додада тарихи, этно-мәдени тақырыптарды ғылыми жоба қорғаған. Жеңімпаз оқушыларды мектеп ұжымы қуанышпен қарсы алып құттықтады. Бүгінгі күн біз үшін, біздің мектебіміз үшін өте ерекше күн болып отыр. Себебі біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз, жас ғалымдарымыз сонау Балдаурен оқу орталығының жүлделі орындарымен оралып отыр. Соның ішінде қалым Гүлназ және Тілеубай Заңғар 3-ші сынып оқушылары тарих, өлкетану және этномәдениеттану бағыты бойынша 3-ші орын және Қалданбек Адина биология, экология бағыты бойынша 2-ші орын алып келіп отыр.